Uvjerite se u sve mogućnosti koje Spytek špijunski softver pruža. Nudimo vam bez ikakvih obaveza besplatnu probnu verziju u trajanju od 48 sati. Dobar dan! U ovom videu možete pogledati kako prisluškivati Viber, WhatsApp, Facebook Messenger i SMS. U padajućem meniju izaberite opciju Viber. Imate uvid u datum i vreme dolaznih i odlaznih poruka. Strelica u levo je dolazna poruka, strelica u desno je odlazna poruka. Kao i kontakt osobe koja je poslala tu poruku i naziv ako je ima u imeniku. U opciji Message imate sadržaj iste te poruke. Klikom na X poruku brišete na panelu, ali ne i na target telefonu osobe koja ju je poslala. U padajućem meniju izaberite opciju WhatsApp. Imate uvid u datum i vreme dolaznih i odlaznih poruka. Dakle, na levo dolazna poruka, na desno odlazna poruka, kao i kontakt osobe koja je tu poruku poslala. U polju Message imate sadržaj navedene poruke, kao i klikom na X možete istu poruku obrisati, samo što ona se briše iz panela, a ostaje na navedenom target telefonu. U padajućem meniju izaberite opciju Facebook. Imate uvid u vreme i datum dolaznih i odlaznih poruka, kao i kontakt i ime osobe koja je istu poslala. U polju Message možete da pregledate sadržaj poruke, kao i klikom na X možete istu tu poruku obrisati, ne briše se sa target telefona i ostaje na vašem panelu. U padajućem meniju izaberite opciju SMS. Imate uvid u vreme, datum dolaznih i odlaznih poruka, da li je dolazna ili odlazna, dakle na levo je dolazna, na desno je odlazna, u kontaktu vam piše kontakt osobe koja je poslala poruku, u polju Message vam piše sadržaj navedene poruke i klikom na X brišete navedenu poruku iz panela dok ona ostaje u target telefonu. Preporučujemo da pogledate naše video uputstvo kako prisluškivati i pratiti mobilni telefon. Ne zaboravite da se subscribe-ujete na naš kanal i ostanete u toku sa novim proizvodima u našoj ponudi.